Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Nang'as ninye ajo tenatonata olosho lang. Entoropilo. Mitobiraki, mitobiraki enkop. Mitobiraki Enkai. Mitobiraki olosho le Maasai. Oyie enjuro. Entimirisho. Entimirisho. Mishoo ntae Enkai enkishon. Mitobiraki inaduo ng'utisi orkerreti likinchoo ntae olorikan oituruoki. Mitobiraki eimutu entoo olosho le Maasai. Entoo olosho loning'ori emijing'ong'o. Mitobiraki ntae Enkai. Ee nabo taa ina. Ore taa peeku ena saa oltung'ani ele oji Ole Nkurumwa olaarata tolokurto oikasie entoki naji irkitoi papa otene eton ake eitu errinyi enkeresai. Ore eniare naomon Enkai enkop orkuak lang pee mebatata tenkop. Basi ang'as ashukoki enashe Maa TV, ajo sinanu piilo alo aitereu tenkaraki ena TV enye nayautua ena manyata naa ore toonkarn naa kaaji Richard Ole Masikonde. Naing'uaa enkop naji Orpusimoru le Mau, emurua naji Enoolikiai, ajo sinanu piilo alo aitereu. Ore ena manyata nikitii duo taata ena olong naa keji apa Irmeshuki. Ji nitoki ninche aorrior aajo keji eetae looji irenchai, eetae irbaketi, kake ore duo taata tena olong nikishipakino oleng ele sirua lena olong oewuo aijumulisha duo taata likietuo aisho enkarna kuna kera naaji Irmirishi. Irmirishi. Ina arna taata naijumulisha amu ji meekure eetae irbaketi nemeetae ajo sinanu piilo alo aitereu kulo oojo renchai meetae. Neeku ore ena manyata naa enoolorikan ekulo barnot lang likiuloki enkima ooji Irmirishi laa ninche duo taata kinchoo ena olong ena arna. Neeku entaleng'oi duo taata naaku kintoosa duo taata kulo barnot irpayiani duo taata iterutua idolta taa ajo tenitamanaitie ena TV itodua ajo eeta ng'usidin aata eng'udi naramatie inkishu neeta enchipishipi naramatie iltung'anak. Ore kulo barnot lainei ooji Irmerishi neeta kuna ng'usidin ninche duo taata kinchoo ena olong kake loomenya taadoi kulo. Ore kulo naa irkitoip ajo sinanu piilo aitereu loomenya kulo barnot oota kuna ng'usidin. Neeku kindipa duo taata entaleng'oi e kwanza arashu enyikita aaku ene musho. Neeku ajo sinanu piilo aitereu nitiship iyiook ena redio naewuo alotu ajo sinanu piilo alo aitereu aitoduaya iyiook te dunia musima. Nashukoki enashe, nashukoki enashe Irmaasai etii Orkeju Odo, nashukoki etii kaunti Enkare Narok, nashukoki etii ajo sinanu piilo aitereu Irmarlal, ajo sinanu piilo aitereu entoror ina naing'ua apa Irmaasai. Neeku ore ena olong naa enkolong osirua sapuk naa ina piidoltata eranyita kulo barnot ooji Irmirishi tenebo osiankikin enye. Keeta dii eton dii aa irbarnot sininche. Nikira sii iyiook irbarnot idolta ajo malele doi. Amaa doi kuna muna naata ijo doi kena oltung'ani oti. Ajo sinanu piilo alo aitereu. Naitoki aaku kara sii aitoki tena manyata oltung'ani oji secretary loorkitoip. Aigerito history, aisoma sinanu apa atabaiki inkilasini 7. Aigerito history naitoki kenya kulo meirishi lainei aaponu aaya toontoton. Ajo sinanu piilo alo aitereu. Neeku kitejo taadoi maitirrishaki kintirrishakita ajo sinanu piilo alo aitereu ntaleng'o duo taata. Neeku enashe sapuk kishukoki ajo sinanu piilo alo aitereu Enkai enashe naidimie iyiook ena taleng'oi oonkera ang' naa osirua sapuk duo taata ele. Nitoki aaku ore dii ninye Enkai kiwokito duo taata maratina pii katukul orkila loontoyie ang' maratina maratina duo taata eokito ena manyata. Kake nikintoki kitamayiana nkayiok ene kutosha neeku keponu aapuo aaku irpayiani. Ashe oleng, ashe oleng ashukoki enashe. Ore taa toonkarn naa kaaji number one ole Nambaso naa kara orkitoipi le Murat e Kedianye. Aisho Enkai enashe naitabaikia iyiook ena rishata. Kitii nchurrai abori kinchoo duo ormirishi enkarna amu ore oshi nena arn enye naa keoro. Kinjumulisha duo Kedianye o Tatene. Nayieu ake nashukoki enashe irkitoi lena manyata amu etaramata nkera enye, etaa duo ore pooking'ae olotu naa ilo kerreti kisujita amu ninye oletipat. Aishorita sii ninche kulo mirishi enashe sapuk oleng amu iltung'anak oota enkanyit naa iltung'anak oramatisho neetuo nkera enye nikigira aoro tosotua. Ayieu najoki irmaasai pookin ebaiki enebaiki Sambur, Kajiado, Narok, emintiak ake ele kuak amu ore ele kuak naa oloontoton apa, loopapa apa olookakui ninche apa oitaituo ele kuak. Naa ore piikiponu yiok aitiak nejung'i yiok nimikiata ilong'o neme orkuak lang'. Nemayian intae Enkai, najoki intae embung'a pookin ele kuak. Olekirem ele aing'ua emurua oolaisir enkop naji olosho lolesito ashu aa 4. Nikishipa duo ena olong oleng amu duo ena olong naa enkolong sapuk oleng. Enkolong duo taata ena nikiirin iyiok ilorikan naa enkolong duo taata ena naitushuli iyiok imurata pokira aa emurata ormiruturut enaa oltalala amu ore taata irmiruturut naa kulo oshi taata oibelekenyaki aajo irbaketi naa ore iltalala naa kulo oshi oibelekenyaki aajo irenchai. Nitushul duo yiok irkitoip ena olong aa irkitoip oiuloki yiok enkima nisho yiok enkarna naji Mirishi. Naa ore yiok irmirishi naa irkitoip oiuloki yiok enkima niulokito apa ninche ilnyangusi. Neeku ilo gosoi ele ashu ilo poror ilo oidikidikari aiko nejia ajo nanu piilo ayiolou. Nishooki duo yiok ng'usidin nikipuo aramatishore aramatie olosho naa ore lemetii naa tenaa duo esiana otii naa keng'amaa lelo pookin etiu ake enaa kitijing'a pookin amu mikiishakino. Naa tenaa ilorikan kirina naa ekipuo ake pookin kirina embata naa ore lelo otii nkang'itie nikirina duo pookin amu meishaa naa yiok. Neeku kiata enashe oleng nikirrinyoki loompapa enashe oleng irkitoip amu itaituo yiok teneedo nikitaa tenebo netaramata yiok mpaka oldakikai le musho itobiraki yiok ntaleng'o ang'. Arrinyoki sininye murata ang' Mirishi enashe amu kitaa tenebo kinterua apa ena siai olapa lolodalo le January naa olapa tenakata ele lemiet ilapaitin imiet nikitonyua oleng intaituo ate ning'orung'oro yiok ata lelo leitu duo irin ilorikan nitang'oro yiok toonkishu inyi ning'orung'oro yiok toonkejek inyi kincho ake intae enashe oleng. Arrinyoki sininche ilarikok lang enashe ilarikok lang lemurata ang' oloompapa amu ituutaitie yiok tenkoitoi naishaa oleng kishukoki intae enashe oleng. Neton ake ore ele kuak lang lormaasai ekiendelea kabisa nemekirrinyo amu meeta entoki sidai enaa orkuak lang naa torrono tenikipuo aing'ua orkuak lang kake mee sidai teniking'ua orkuak lang tempolos. Ajo ashe oleng. Ashe oleng Maa TV. Ore nanu naa kaaji ole Nkarrabali naamanya enkutuk entim ena nairasirasa naa kesipa ore duo taata ele tipilit naa enkolong sapuk oleng torporor oji oloormirishi. Aa yiok oshi eji irmeshuki neji irenchai neji irbaketi. Nibelekenyi duo tenaa kenya enkarna nikitum enkarna ng'ejuk oleng nikitishipakinote nikincho Enkai enashe nemeeta eneba. Amu ore ena olong naa isapuk duo oleng tele poror ninye oji olala ninche yiok. Amu kinoto enkarna ng'ejuk naa ekinoto enkarna nikitishipakinote. Amu ore enkarna naji irmirishi neme duo ake enkiti arna. Ore sii eniare naa kesipa kitodua ntokitin kumok. Kitodua ntokitin kumok naitaasaki yiok emayian kumok oleng. Kesipa kiata ng'usidin, irinakaki yiok ilorikan amu ore apake enaang' naa enorng'esher naa ninye ina ang' oolorikan nairinieki ilorikan. Olee meetae duo enkolong' nikitishipate yiok naijo ena. Kinoto emayian e kutosha, nikincho loompapa enashe, nikincho ilarikok lang' ake enaina, nikiomon olosho pookin lemurata ang' peeng'amaa ina arna amu kemayiana aitobiraki neeku mikiata kulie enashe ake kishuku. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.